Thank you. Tumibu ahu pajumpang rap dohot ho di surgo i. Dohot mata ni ari lam jonok nang hajolmi. Loja ahu do Tuhan, rade ma baen ingananku. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata di bagasan Jesus Kristus, pinuji pinasangap ma Ho. Tuhan Jahowa Debata Amanami, nunga dison hami marpungu, i ma patupahon ulaonnami di manogot ni ari on, i ma ulaon mompo na sian tulang nang hulahula. Tuhan Jahowa Debata, adatnami ma i Tuhan, alai haporseaonnami, na mamasumasu ma Ho, mompo ma angka hahipason, panggabean, parhorasan, tu pinompar ni amanami na hinaholongan ni rohanami on. Mauliate ma di Ho, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Bapamu. Amin. Diuduti. Mauliate ma di Tuhanta. Di na berpasu di hita, di bagasan tingki on, di ulaon parmompoon dohot di na pasahat ulos saput, saput gabe, saput horas di hita. Mauliate ma di Bapamu, dibuka hamu ulaonta on, sai maradu Tuhanta sai tong ma didongani hita, sahat tu na mangihut. Di hamu gelleng nami marga Rumahorbo. Hami sian tulang. Asa batorang hami saotik di boha suhut nang ruma hamu, jadi jolo jolo tubu. Molo nantoari hami tulang, holan na hamaksuthon, amangboru do tu ruma-ruma. Molo acara parmompoon angka sian hami na adong do. Jadi alani patorang hami saotik, molo di halak na mangolu, molo di patupa jabuna, dimasuki. Laos dijou do angka hulahulana, tulangna, laho pasahat hata pasupasu. I ma saotik sejarah asa boi hutuhut angka ari na marpudi. Jadi, memang masuk ma tu acara na pasahat ulos saput, pasahat ma tu abang. Jadi, Setelah kami dulu satu tahun, au sidohononku tu hamuna pomparan ni amangboru on, anak, parumaen, parumaen, amangboru, dohot angka laenami. Di pomparan ni amangboru on, amangboru, inang. Jadi, tolong kami tulangmu, pokoknya dari pihak yang sama selama on. Karena mau kami anak boru, udah kami tok nang mungkin berani mengungsi sonari. Songon i nang tu au, dung saput na dua-dua i, hasirang pe sian i, gabe gelleng na marsirang budi. Tontu marok kami songon i. Amang, leleng hita ma songon i na tutup. Godang hubege, naung songon on na maribot pe ndang dope. Naung arang pe ndang dope. Mandok hita arang i. So tung ro hita songon i. Na olo koni na dong bere kamu i. Jala ma hurasa hita songon i. Olo hami sian ujung pasahat saput. Olo sian na pasahat do. Ndada olo nami ma manangkup na uli ma manangkup na denggan di pomparan on. Songon i ma dohonon nami, marsada na nian ma, songon lapan di gabe marsituktulan, songon siualu di mudian di pomparan on. Jadi dohonon nami ma, tibu ma tu juma, tibu ma tu tongtong. Nunga tibu ma tu juma, tibu ma tu juma, hagabeon dohot umur di hamu na sian pomparan on. Ima tutu. Masa jadi mari kita menunggu tak masuk ke bagian, ya, apa? Jadi mata kita pulang. Oke, kata-kata Tuhan, Tuhan. Amangboru nami, jala nami kata-kata ni hata. Gabe, raja nami, gabe. Gabe ma, raja nami, angkup ni na horas. Salam bapa tingki ado, bona tulang bangkara. Gabe na uli ma, raja nami. Gabe ma, raja nami. Bona bolo tulang. Gabe na horas, raja nami. Dongan sahuta, setandana adong dongan sahuta ni natuatuamu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita di loloan na saur matua. Toho do, ingot do hamu di poda ni ompunta, ompunta na parjolo martungkothon salabundi na pinungka ni parjolo, tongtong do diihuthon hamu angka na pudi. Dipasangap hamu do hulahulamu, dijou hamu do martonga ni jabu, i ma na laho pasahathon adat parmompoon, adat saput tu amangboru naung jumolo matua on. Sai anggiat ma antong pintapinta nami sian huta di bagasan parmompoon ni amangboru on, sekalian mompo ma di hamu saluhut pinompar na panggabean, mompo ma nang parhorasan. Jala jotjot do hubege di angka partuaon ni angka natuatua. Alai molo hami nang na sian huta marpangidoan, sai huna dengganna ma hamu angka pinomparna. Adong do na mandok, metmet bulung ni jior ninna, metmetan do bulung ni panemane. Denggan do hamu pinomparna sijujur pigor, alai dumengganan ma hamu antong siboan dame. Asa dapot ma di hamu songon nidok ni natuatua, balintang ma antong pagabe na tinabotaboan. Molo dung dos rohamu di saluhut angka na ringkot sihataonmu, dapot ma antong di hamu angka pansamotan dohot angka pangomoan. Nang hami pe sian huta marpangidoan do tu hamu saluhut pinomparna. Asa songon nidok ni natuatua i do nang sidohonon nami, bolo ninna batu ni ruma, bolo nang batu ni sopo. Nunga gabe amangboru naung saur matua on, maminta hami tu Amanta Debata, sai anggiat ma gabena hamu pinomparna na umposo. Asa na sitamba tua ma antong parlinggoman ni siporo. Debata ma silehon tua di hamu saluhut pinompar ni natuatua on, horas-horas hamu diparorot. Asa sahat ma tutu, sahat ma antong tu bontean. Nunga sahat dibaen hamu, dibaen hulahulamu, i ma adat parmompoon tu amangboru naung jumolo laho on, saluhut ma hamu pinompar, sahat ma antong tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sian huta. Jumolo hita mauliate, Amanta. Jadi hami pe tutu mandok mauliate do tu Amanta Pandita, tu na sakuria, hagabeon pe na ro di tanda pardomuan on. I ma na leleng hamu nangkaning ende pujipujion na laho pasahathon damang nami on tu surgo. Sai anggiat ma tutu amang nami on hatop tibu mandapothon Tuhan i tu bagas siamunna. Songon i nangkaning hulahula ma dao, i ma, tulang ma dao, i ma na pasahathon saput tu damang nami on. Hami pe mandok mauliate do tu hamu amang. Ndang tarbalas nami pambahenanmuna i. Sian Tuhanta ma dapotmuna angka pasupasu. Holan i do sidohonon nami, sai panjang ma angka umurmuna tulang. Jadi songon i nangkaning angka hulahula saluhutna na pasahathon hata uaso tu hami, i ma songon apulapul di hami. Sai anggiat ma tutu i ampe tu abara nami dohot tu simanjujung nami. Jala hot ma i martongatonga jabu huangkui hami angka hata hulahula nami saluhutna. Songon i ma na jo hata na boi na pasahat. Mauliate di Tuhanta, mauliate nang hita saluhutna. Raja nami, pos do roha nami, tulas roha nami, angka songon poda na nialomuna na mangolu tu pomparan ni amanta nami. Molo hami raja nami, tu hata mauliate do na hupasahat hami maradophon hamu. Asi ma roha ni Amanta Debata, asa adong na laho manurai hami marsogot. Tarlumobi tu pomparan ni amanta nami, pos do roha nami di hamuna. Annon pe raja nami, di alaman pangkataion nami, tangkas do roha nami. Unang ma ula hamu marsinomor hami, pomparan ni amanta nami. Boha hamu do di hami. Molo hami raja nami, molo hata mauliate do na hupasahat hami maradophon hamu, maradophon hamu. Songon i ma sian hami dongan tubu. Jadi pe ma hita, alani singkop do na asa sipuli hamu. Marende hita sian Buku Ende 707, Hagogoon dohot Apul-apul. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki ditondingi ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Marsorit arsak las ni roha haporseaonku dipataut. Mangido di tangiang ale Ama nami. Ale Ama nami na di banua, sai pinaribot ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua tonga. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Horas ma di hita. Jadi, ulang ma. Tukar lain yang mana nih? Lima. Ulang ma, ulang dua. Ayo. Sama tanah. Ya, ulang tanah dulu, bersiap-siap kamu. Ayo, orang dari jauh baru. Jadi kalau nanti sama kali, nanti punya anak satu orang beda. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata dohot tu Anakna Jesus Kristus dohot tu Tondi Porbadia. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata dohot tu Anakna Jesus Kristus dohot tu Tondi Porbadia. Dohot inanta soripada na liat na ngolu. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, pinangkitku ma inna hotor-hotor. Mas taman ma tu kami. Sianjur Mula-mula inna Sianjur Mula Tor. Baen ma di hami mula-mula las padomu tu somba-somba. Hotor-hotor, toho ma intong binahen tu tano liat. Pangula ni huria dohot ruas HKBP Cahaya Pardomuan naeng manontar laho mambuhai ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on. Baen ma di hami gondang liat-liat. ulaon ni amanta na on, pasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Raja nami, molo hami mandokkon holan hata mauliate, godang do pasahaton nami maradophon hamu. Alai raja nami, molo songon dia pe sombalihon nami jari-jari 11 simanjujung, las ma roha muna raja nami, di na laho manomba hamu hami, tarlumobi pangula ni huria. Gabe. Jadi di hamu pantaran guru, di na manomba pangula ni huria nami ma hami dison, bahen ma manghombar tusi. Jadi pe di hamu pangula ni huria nami, molo songon i pe somba-somba ni roha nami maradophon hamu raja nami, las ma rohamu manjangkon i. Adong do hata ni natuatua na mandok, sititik ma somba, godang ma isi ni ruma. Otik so sadia raja nami somba ni roha nami maradophon hamu, Amanta Debata ma ianggo manggohi pasupasuna. Hasuhuton nami, marbungabunga tangan nami dibahen hamuna. Hami sian huria HKBP Cahaya Pardomuan, sai anggiat ma mandok tu hamuna, lam ditambai Tuhanta ma pasupasuna. Lumobi di paninggalhon ni natuatua on laho saurmatua on. Hami pe sian huria, dohonon nami ma tutu songon na nidok ni natuatua. Bagot ma na marhalto, dolok-dolok do anggo na marrobean. Horas hami na manjalo na pinasahatmuna. Sai Amanta Debata ma. Songon i ma sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dibuhai huria ulaonta di parnangkok ni mata ni ari on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. Jadi boha suhut nami, taujungi ma. Mauliate raja nami, uji ma i damang. Mauliate ma di hamu pe tutu parmusik nami. Tinahu ma inna mual tio, binahen ma i tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio i, laos padomu ma tu hasahatan. Marmula do na uli jala marmula do na denggan, baen jo mula-mula, na padomu do somba. Baen jo gondang liat-liat. Gabe ma gabe. Tulang. Mauliate, tulang. Ingkon hamu do eso. Nunga dipasahat hamuna partingkian tu hami raja ni pamoruonmuna saluhutna na adong di Cahaya Pardomuan on. Songon i do na ro sian Desa Naualu. Mauliate ma tutu partingkian on. Jadi on pe di hita na marpariban saluhutna boru ni hulahulanta on, boru, bere, ibebere. Wah, sai na tortor ma hita ate. Ala naung dibuka hulahulanta do nangkiningan gondang mulamula, ndang marmulamula be hita. Langsung ma tasomba ma raja ni hulahulanta saluhutna. Ate, di hamu pe boru suhut, patupa hula ni hulahulanta. Jadi di hamu pe parmusik nami. Naeng roha ma baen manomba hulahula nami. Lam ma jolo bah. Sangkai horbo i do, sangkai horbo. Mauliate ma, pande musik nami. Ia pe, ate tulang. Salah satu hal lagi pasahathon adio, pasobu uas ni angka raja i. Las ma rohamu ate tulang. Hatahon nami ma dohonon ni angka natuatua. Tintin ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia somba nami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Debata ma manggohi godang pasupasuna. Pinasahat ma tu angka na marpariban ate tulang. Tu hamu amang nami. Asa baen damang ma jo na hombar tusi, ala boi na gak nahai ma otik na da. parboruonmuna i, na marhulahula i, di parboruon. Hami laki ni hamu boru bere, bere di pikir aja parna. So puas nami ba mangutang kuni na marboru, tanggung na marbebere, tanggung na marbere ni na rohana. Laos udutan nami ma tutu marpangido ma hami tu Amanta na marjolo. Singkat ni na uli na dingkan i, didok na jolo, nangkok ma hamu boru bere, bere tu jolo. Dapot hamu bere tu jolo. Dua tamu tamu dapot apa bagana. Ima tutu. Laos hubege na mangihut na manghata na kena mati. Anggo au hol mangihut i. Didok na mati i. Dia ba perlu huboh Tuhan do. Boru bere bere di sana parno. Angka partiga-tiga. Jadi didokkon, dia na jojoi, urat ni tangkap ma tu sior-sior ni anduri. Tu dia hamu mangalap angka boru bere-bere nami, sai tusi ma dapotan uli. Hei, tutu. Namboru na burju, amangboru na hasian na burjungku. Ai dia tu so boi pe hujalang hamu ate parborhat nami sogot, ninna rohangku na tor gabe aha roham na maringan. Jadi dia na jojoi ma na bang, na kiku hataon di saotik ate mang, ala huboto partiga-tiga na mangka boru ke bere ke mula ko sana. Laos dia na jojoi. Horas ma pardalan-dalan. Laos mamomo ma hamu partiga-tiga, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ima tutu. Pamoruon nami na burju. Molo tung pe pakejakku ma hata ni amanta tu rumah rumah parbala mambalam. Didok na jojoi na hujalo hami na pinauli na dingkan i. Didok na jojoi. Bagot na marhalto, niagatan dung marmeang. Horas ma hami na manganhon na manimpung mual na joi. Sai tu gandana ma amangboru di hamu. Ima tutu. Amangboru na burju, namboru na burju. Gabe. Sori hata. Mauliate do hamu, ninna roha nami. Pamatu ma nami te, sangkap milas ma roha nami te. Gabe jala horas. Gabe jala horas, songon i. Mandok mauliate ma, mauliate ma itu. Nangkin sai mangkulikuli kempo ke itu. Rohamuna sian bagas rohamuna angka na marsomba marhulahula i. Sian hami raja ni hulahulamuna sian dos ni roha nami ma i saluhutna. Asi ma roha ni Debata, tongtong ma hamu dipasupasu saluhutna. Asa lohor ma tu sude tua, pinantikhon husur ma di dolok ni tapian. Tusi hamu mangalap amangboru, namboru, ito na burju, sai tusi ma dapotan haparsaulian. Ima tutu. Nunga sahat be solu sahat tu bontean. Nunga sahat be hita manortor angka na uli na denggan. Pos roha nami. Asi ma roha ni Debata, sai tongtong ma sahat hita panggabean mangihuthon manang parhorasan. Ima tutu. Antong raja ni amangboru. Gabe tulang. Di las ni roha nami, tongtong elehon nami do hamu. Ima na uli nami martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat tarpasupasu hamu saluhutna marraja ni pamoruon nami saluhutna. Bere nang ibebere. Parmusik nami, baen tu hami gondang na mangelek boru i. Jadi pe amangboru, patung tangkas dibaen ho apala di mambuhai ulaon nami on di tangkos mata ni on. Baen ma tu hasahatan dohot sitio-tio i amang. Jujur ngolu ni i ma ompung nami, tarlumobi ma di gurit-gurit ni ngolu ni ama nami Ompu Bintang Doli on. Jadi molo tung marsuhut jolo huhut on pangkataion nami di marsianjuan ma hita amang. Ia ompung nami, Ompu Amar Jahinan, manang Ompu Jamentar, mangalap boru, boru Manurung na sian Motung. Tubu ma anakna dua. Siangkangan ma i, i ma Panggelsok manang Ompu Jenis. Si nomor dua ma on, i ma Ompu Len na laho tu na gojo. Ia ompung nami na dua on, i ma ompu siangkangan, i ma na margoar Sipangaloan, i ma Ompu Jenis. Mangalap boru ma on, boru Bakkara, na sian Lumban Kara. Ndang sadia leleng hatop do laho ompung nami. Ialap ma muse, mangalap boru ma muse boru Lahi na sian Hutaimbaru. Ndang sadia leleng dua ma tubu anak sian i. Ia ompu na mangalap boru Bakkara, dua ma baoa. Na mangalap boru Lahi, dua baoa. Ia ndang sadia leleng muse mabalu do ompung on. Ialap ma muse boru Nainggolan na sian Lontung, tubu ma tolu boru. Jadi ia ompung nami, ompu siangkangan, i ma Ompu Jenis, Ompu Hokman. Mangalap boru ma on, boru ni raja i, boru Ia Ompu Hokman mangalap boru ma boru Malau, na sian Huta Malau. Na paduahon mangalap boru ma boru ni raja i, boru Sinaga manang Ompu Jackson na Sinaga. Anak na patoluhon mangalap boru ma i, i ma Ompu Rumiati mangalap boru Sinaga. Ia anak na paopathon mangalap boru ma i, i ma Ompu Harlen mangalap boru Bakkara sian Lumban Kara. Ia boru nami na tolu i, na boru nami siangkangan marhamulian ma on tu marga Ambarita na tinggal di Bangun Dolok. Ia boru si nomor dua marhamulian ma on tu boru ni amangboru nami, tu anak ni amangboru nami marga Nainggolan sian Pondok Bulu. Boru si nomor tolu mangalap boru, ialap anak ni amangboru nami ma on marga Nainggolan sian Ambarita, Ambarita Samosir. Ia Ompu Hokman anakna tolu. Anak siangkangan i ma mangalap boru ni raja i, boru Bakkara. Anak si nomor dua i ma na tapadopado nuaeng mangalap boru Purba. Ia anak si nomor tolu mangalap boru Malau. Ia boru adong do diboan iboto nami manang namboru nami, i ma kawin Ompu Sinaga. Jadi ia anak ni damang on, Ompu Bintang Doli on, tubu ma, dipasorap Tuhanta ma di nasida opat anak, lima boru. Sia halak, lima anak Santabi. Lima anak, opat boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Dolok Saribu, tubu ma dua boru. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Manurung, tubu ma, dipalumehon Tuhanta ma di nasida sada anak, tolu boru. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Sirait, dipalumehon Tuhanta do di nasida tolu anak, sada boru. Anak si nomor opat mangalap boru ni raja i, boru Sianipar, dipalumehon Tuhanta di nasida dua anak, dua boru. Anak si nomor lima mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, dipalumehon Tuhanta ma di nasida sada anak. Ia boru nami na opat i, boru siangkangan, i ma na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Sihombing, dipalumehon Tuhanta do di nasida sada anak, tolu boru. Ia boru si nomor dua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Silaban, dipalumehon Tuhanta do di nasida dua anak, dua boru. Anak si nomor tolu, boru si nomor tolu marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga, dipalumehon Tuhanta do di nasida sada boru. Anak si nomor opat, boru si nomor opat manang boru siampudan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Tampubolon, dipalumehon Tuhanta do di nasida tolu anak, sada boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni damang naung jumolo tahorashon on, 24 pahompu, tamba lima anak, tamba parumaen lima, tamba opat boru, tamba opat hela, pungu ma sude 46 halak. Marujung ngolu ma damang on tanggal 29 bulan 1 2021, ari Jumat. Dibaen hami do nian nasa gogo nami asa tung ganjang, alana na bulan 12 dope nuaeng dung borhat inana, inang na hinaholongan ni roha nami. Alai i do huroha ndang gogonta, ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan i do. Songon i ma saotik, songon gurit-gurit ni damang on. Tutup usia ma damang on 80 taon. Tarsongon i ma na boi hupajojor hami saotik. Jadi molo adong angka na hurang lobi di hamu angka amanta raja, inanta soripada, suang songon i raja ni hulahula nami, marsianjuan ma hita mangan. Songon i. Raja i ma laho. Jadi di hamu pe boru nami, parmusik nami, laho manomu-nomu tulang nami, raja i ma laho. Baen tu amang panomu-nomuan i. Jadi songon i ma di amangboru nami Rumahorbo. Gabe tulang. Songon i ma nang na marhahamaranggi nang pomparan na saluhutna. Molo amangboru on nunga saur matua. Sebetulna nian molo sirang daging dok do roha. Alai ala saur matua ingkon las roha. Jadi pangidoan nami, las ma rohamu saluhutna, berengon nami tulangmu marga Malau. Pangidoan nami, andorang so huhatahon hami hata ni eme na marlundu dohot boras pir. Ala adong huboan hami boras pir, lehon hamu ma jo tingki di hami. Pir ma pongki, dohot pansalongan. Pir ma tondimuna, di uju ma nang angka panabot. Naeng huboan hami nangkin do eme na marlundu. Anggiat ma tu ulaon ni ari on, lundu ma panamotanmuna tu pangan ni Amanta na martua Debata. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, tintin ma na tinopa inna, golang-golang do baen mangguna. Otik sadia, hundul pir do eme na marlundu na pasahat nami. Suang marade ma di hamuna pinasuna. Ima tutu tulang. Songon i ma angka. Manambai saotik nai hata ni dongan tubu nangkin i, i ma pasupasu sian hami. Boto hami nunga ganjang umur ni amangboru nami on, songon situatua manang dongan nami. Nunga timbo tiang ni ruma, timbo ma tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni amangboru naung pajumur on. Sai timboan ma di hamu umur ni saluhutna umposo. Songon i ma sian hami. Tamba ni na uli, tamba ni na denggan na boi tarpatupa hami ulos sitorop rambu. Godangna 17 ma. Gabe tulang. Jadi molo hugoar hami annon taringot amangboru ma ate. Na patut-patut manjalo. Molo lima ma anak ni amangboru nami on. Sada be ma nasida. Opat boruna. Sada be ma nasida. Parpunguan ma tu pahompu sian anak. 10. Parpunguan ma tu pahompu sian boru. 11. Anggi ni, haha anggi ni amangboru nami on. 12. Dua. Dua nasida sada be. Dua lagi. Iya, sada be. Maulana tulang. Sada ibotona. Betul, 14. Habis i muse parpunguan ma tu bapak ni amangboru nami on na martinodohon. 15. Sada muse parpunguan tu iboto ni bapa ni amangboru na pajolohon on. 16. Tu na parenggathon ulaon ni gelleng nami on ma sada, songon parsinabung manang panambolu. 17 tulang. Songon i ma amangboru. Gabe tulang. Andorang so hujalo hami musik. Borhat hami pasahat pasupasu tu gelleng nami marga Rumahorbo. Alani sitili-tili sitolo-tolo. Nang so hudok nunga diboto ho. Baen ma amang na binotomi. Baen ma.